Mo konpran li enn boug inpilsif. Parfwa li azir koumsa. Mo konn li dayer bien kouma li fonksione. Dezieman, li bon ki bann zournalis kone e lepep kone ki lansien minis de Finans, sirtou an 2014, finn fer tou pou blok le minister di tourism. Mwa, mo pa pe dir sa, mo pa inpilsif, mo ankor cool mem mwa. Kifer? Dan bann dosie, zot pou remarke ki mo bidze an 2014, li lor RIE. RIE means Request to Incur Expenditure. Savedir, pou nanye mo ena enn board a la MTPA. Pou nanye mo ena enn board a la Tourism Authority. Parski ninport ki bann la pou deside, bizin sa desizion la pas par Minister de Finans. Lerla li pou deside si li bien leve sa zour la, li pou aprouv li. Si li pa'nn bien leve, li pa pou aprouv li. Sete koumsa. Donk, malgre tou sa bann blokaz la, nou pe resi fer bien. Blokaz lor blokaz. Mo rakont enn tipe plis an detay. Kel zanr de blokaz? An zanvie, mo finn al Lafrik di Sid, kot mo finn zwenn bann tour operater de Lafrik di Sid. E laba, bann tour operater de Lafrik di Sid finn felisit Lil Moris pou sa travay ki finn fer an 2013. E zot dir ki nou kapav fer mie ankor an 2014. An Afrik di Sid, nou finn met enn plan, parmi enn plan, ena enn scheme ki mo finn propoze, kot kan zot vinn dan enn group de 30, zot gagn biensir enn koudmin, enn support depi le gouvernman morisien. Retourn Moris, le board pran ladesizion, ma avoy sa kot Minister de Finans, li pa dakor. Lemonn lager, hein? E kan ou lager, me letan pe al touzour, me tour operater, se kalite pei sa. Right? Parey pou le marse renyone. Ou rapel lane dernier kot mo finn anonse, si enn koup renyone anvi vinn Moris pou marye, gagn de biye kado, setadir le koup pe gagn biye kado, biye davion, hein. Lotel pran sarz lasam, e osi kot bann la pou gagn tourne an katamaran gratwi. Isi, la isi, sa isi pa dakor. Me kan ou fini koz ar tour operater, bizin inplimante. Tou sa pa bon. Sa isi monn lager. Bon, bann ofisie ti krwar mo obsede. Mo dir, non, mo pa obsede, mwa, hein. Mwa, mo pa obsede, mo pena sa manier la, mwa. Kan mo krwar dan zafer, mo fer li. Kan mo krwar dan zafer, mo pou fer li. Lor marse sinwa. Mo krwar so leker pe fer mal, li pe trouv krwasans lor marse sinwa. An 2013, ti ena enn bidze ki Air Mauritius ti pe gagne direkteman, enn som de 120 milion roupi. Minister de Finans, li donn sa Air Mauritius pou fer marketing, enn kanpagn an Sinn. An 2014, li dir mwa, al gete kot to pou trouv kas la tomem. Setadir, li deza enn trou de 120 milion dan mo bidze de 2014. Mo panse ki li ti bizin get lintere pei avan tou.